Aavariat allallu pinngortitami angalassallutik nuannarisaqartut isumannaatsumik angalasinnaaniassammata Kommuneqarfik Sermersuup sumiissusersiut Spot GPS misiliutitut Nuummi innuttaasunut neqeroorutigaa. Peqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq ingammik aavaraanni immaqa ila pisulluni anneraanni toorsinnaanissaa ikioqqulluni. Qulequtarisatta saniatigut TV-kkut nutaarsiassiinitsinni assammik arsartartut arnat nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut peqataanissaat pillugu nutaarsiassaateqarluta ullumikkut pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Pisortat suliffeqarfiutaanni suliffissarsiortuni kalaallit salliunneqassapput. Siumut Qasigiannguani ataatsimeersuarnerani tamanna naqissuserneqarpoq. 13 atorfiit inuiaqatitsinnut salliutinneqartarnerisa inatsisitigut sukateriffigisinnaanissaat. Siumut Nuummi siulittaasup Qarsoq Høegh-Damip siunnersuutit assigiinngitsut saqqummiuppai. Piffissalertarnissaat. Nunanilu allaneersut nunatsinni atorfinittarnerat ilaatigut eqqartorlugu. Siunnersuut. Kalaallit atorfinitsitsiniarnermi salliunneqartarnissaat Siumut Nuummit siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu KNR-imut ima tunngavilersorpaa. Soorunami kalaaleq nunamini salliutinneqarnissaa aqqutissiuunneqartuaannassaaq imarisai nikingasinnaagaluarlutik, kisianni salliunneqarnissaa suliffissaqarpat taava sumunngalu suliffimmut tulluaqqissaarpat kalaaleq salliutinnissaa detaljakujuit assigiinngitsut taakku inissereerlugit soorunami sumiiffiat peqqutaalluni salliutinnissaa pissusissamisoorpoq. Taamaammat pisortaqarfinni inuiaqatigiillu pigisaani sulisut nunatsinni pissutsinut piorsarsimassutsimullu ilisimasaqarnissaat kalaallisullu oqalussinnaasunik atorfinitsitsisinnaanermut piumasaqaateqarnissap inatsisinngortinneqarnissaa Siumut Nuummit siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu malinneqanngippat pillaanertalimmik kinguneqartinneqartassasoq aamma siunnersuutigaat. Siumumi ersareqqissaartumik allaqqavoq kalaallit oqaasii tamakkiisumik atuutilernissaa nunatsinni. Siumut anguniagaani ilaatigut ima allassimavoq. Pilersikkumallugit nunatsinni inuiaqatigiit naligiissitaasut sumi inunngorsimaneq, arnaaneq, angutaaneq upperisaqarnerluunniit apeqqutaatinnagit. Immikkoortortaqarfiullu siunnersuutaa partiimi anguniagaanut sanilliullugu Qarsoq Høegh-Damip akerleriittoqannginnerarpaa. Siumumi siullerpaat allaqqasut tassaapput anguniakkat kalaallit pillugit. Tamannalu Siumut siulittaasuanit Erik Jensenimit ilalerneqarpoq. Ataatsimeersuarnermi partiimi aallartitat akornanni isumaqataaffigineqartoq taanna naliliivoq. Kisiannili allamiunik ajattuilluta pileraluarutta aamma taanna atorfinnut assigiinngitsunut intalersiisinnaanerput taanna aamma eqqarsaatigilluartariaqarparput ilumut inuiaqatigiinnut kalaallinut iluaqutaanersoq. Erseqqissaatigaali politikkikkut isummernerup avammut saqqummiunnerani mianersortoqassasoq. Allamiuluarneq pinnagu kisiannili piumasaqaatit kalaallinillu atorfinitsitsisarnermut tunngassuteqartut taakkua isumaqarpunga pimoorullutik suliassaasut aamma taanna ataatsimeersuarnermut oqariartuutigineqartut taamatut paasissaaq. Kommune Kujalliup angut akuersitinnagu utoqqaat angerlarsimaffiannut inississimagaa isorisariaqarluinnartoq Inatsisartut Ombudsmandiat Kommune Kujallermut taama isornartorsiuivoq. Angutip angerlarsimaffimminniit utoqqaat angerlarsimaffiannut 2020-mi nuutsinneqarnerani kommuni salloqittaasimasoq Inatsisartut Ombudsmandiat aamma naliliivoq. Angut utertuummat namminerlu najugaqarmat Kommune Kujalliup utoqqaat angerlarsimaffianut nuutsikkusussimavaa. Nuuttussanngorlunilu piumajunnaarmat utoqqaat angerlarsimaffiani feeriarnissaanik oqaluttuunneqarpoq. Tamannalu piaaraluni angummik salloqittaanerusoq Ombudsmandi isumaqarpoq. Angutimmi utoqqaat illuanni aalajangersimasumik najugaqalernissaa kommunip siunertarisimavaa. Suliap ingerlanerani kommunip uppernarsaasiisinnaasimannginnera Ombudsmandip aamma isornartorsiorpaa. Pisortaqarfimmi ingerlatsinermi inatsit naapertorlugu allattuisussaatitaanerminik kommunip malinnissimannginnera isorisariaqartoq Ombudsmandi allappoq. Kommune Kujallermi pisortaanerup Tine Barsip Ombudsmandip isornartorsiuinera tusaatissatut tiguaa. Maannakkut tassa oqaatigisinnaavara Oqaaseqaat taamaannakkut misissoratsigut, aammalu akissutissat eqqortut tunniunniassagatsigit, qanorlu malitsitsisoqarnissaa una aallaavigalugu taanna nalunaarutigiumaarlutigu. Kommunimi pisortaaneq suliaq pillugu allamik oqaaseqarusunngilaq, ilinniarsimasunillu sulisussaaleqineq pissutigalugu inatsisinik malinninniarneq ajornakusoortartoq oqaatigaa. Sulisunik ilinniarsimasunik pissarsiornissaq aamma aalaakkaasumik sulisoqarneq ajornartorsiutigigatsigu tassalu aamma kingunerisarpaa ajoraluartumik qulaajaanerit akuersinerillu allaaserineqartarnissaanut systemikkullu ikkussortarnissaanut takussutissaqarniassagatta aalajangiineq tamakku amigaatigineqartarnerinik ajoraluartumik tamanna kingunerisarami. Suliarlu pillugu naammattumik uppernarsaatigisinnaasimanngimminnik Ombudsmandimit isornartorsiorneqarnertik aamma Tina Baarsip tusaatissatut tiguaa. Naammattumik uppernarsaatigisannginneq anguniarlugu kommuni assigiinngitsunik suliniuteqartoq taassuma aamma oqaatigaa. Kalaallit assammik arsarnermi VM-imi arsartussaasa amerlanersaat maanna nunatta avataani unammisartuulerput. Tamanna iluaqutaassasoq nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Anders Friis naliliivoq. Kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut assammik arsarnermi VM-imut piareersarnerat iluaquserneqarpoq, unammisartut arlallit Danmarkimi misilittagartusalermata. Nunanut allanut unammisartuniittut amerlanersaat taamaasillutik nunatta avataaniilerput. Arsartartut qulit missaanniittut maanna Danmarkimiipput, taakkulu saniatigut marluk Savalimmiuniinnerminnik ukiumik ataatsimik sivitsuillutik. Nunattalu VM-eriartitassaasa sungiusarnissamut periarfissat tamaasa pisariaqartissavaat VM-ip novembarip naanerani aallartinnissaa sioqqullugu. Puulianummi makitsisoqarnerani unammilleruminaattorujussuarnut unammisussanngorput. Unammisassaat tassaapput Norge, Korea Kujalleq aamma Østrig. Tuttut umimmaallu piniarneqarsinnaalernerisa qaammataat aallartisimalerpoq. Aavariat allallu pinngortitami angalaassallutik nuannarisaqartut isumannaatsumik angalasinnaaniassammata Kommuneqarfik Sermersuup sumiissusersiut Sport GPS misiliutitut Nuummi innuttaasunut neqeroorutigaa. Pingaartorujussuuvoq aallarsinnaanissannut, innaallagisiutaata ikinnissaa. Gustav Olsen Brandt aavassamaarpoq. Ukioq manna ungasilaartumik aavarnissara misilikkusuppara. Pingaaruteqartorujussuaq. Aavarnermini qanigisami toqqissisimatinnissaai pingaartippaa. Ilaqutta taama imaattoq. Qanoq. Ernumajatigisip ilaqutaraluit pingaaruteqarpoq. Attaveqallattaarnissaq, imaluunniit nalunaallattaarnissaq. Aana ikittarfia, 3 sekundit atorlugu, tooqqallugu ikittarpoq. Una sumiissusersiut Sport GPS qaammataasatigut attaveqaateqartoq atorlugu sumiikkaluaruilluunniit qanigisannut malinnaatitsissutigisinnaavat. Qanillerujukkaanni præcis. Nuummi sunngiffimmi immikkoortortaqarfimmiit aavartussat allallu asimiittussat isumannaatsumik angalanissaat anguniarlugu innuttaasunit atorneqarsinnaanissaat periarfissiissutigaat. Eqqarsaatiginikuugatsigu, pigereeriaratsigit, inunnut atukkiukkusullutigit, isumannaalisaaneq taavalu isumannaannerusumik ima aavassagunik imaluunniit pisuttuaannassagunik atorsinnaaniassammassuk. Taanna taakku uani inissisimavutit taava taassuma iluani. Qanorliuna Sport GPS nalunaaruteqartartoq. Mobiilikkut SMS-ersisarpoq. Uanngaanniit toorsigaanni. Taava mailikkut assitaa sumiinnera takuneqarsinnaalluni Google Mapsikkut. Pisuttuarnera nuanneq. Sumiissusersiummi Sport GPS-ikkut nammineerluni allagartalersuisinnaaneq periarfissaavoq asimiissagaanni sutigut tamatigut iluaqutaasinnaalluni. Sunaluunniit inuilaarsuarmiilluni nalunartaqimmat. Una ammariarlugu toorukku. Taava nalunaassaanga ikiortariaqarpunga, kisianni ajunngikkallarlunga. Aana nassiuppoq. Taava SMS-ersissiutit immaqa minutsialuit qaangiuppata. Aajuna, nassaaq imaattoq ikattu. Taamaammat soorlu peqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq ingammik aavaraanni immaqa ila pisulluni anneraanni toorsinnaanissaa ikioqqulluni imaluunniit aavarfimma apuukkaanni uunga kisarpugut imaluunniit tassami. Uaniippugut ajunngilagut. Massakkut maaniippunga. Nuummiikkuit aavassamaarlutit imaluunniit asimi pisuttuassaguit Spot GPS Nuummi sunngiffimmi immikkoortortaqarfimmut Imaneq 23-mut ornigullutit akeqanngitsumik atorniarsinnaavat. Sumiissusersiussagaannilu pingaaruteqartut ilagaat aamma silap qanoq innissaanik ilimasaarut qimerloornissaa. Tassuugu DMI-p sinerissami silap qanoq innissaanik ilimasaarut taama malinnaavigisinnaavasi. Unnullu ingerlanerani kalaallisut oqaatsigut atorlugit aallakaatitassianik TV-kkut aliikkutassaqarluarpusi, aamma taakku malinnaavigilluarisigit, unnussiorluarisilu.